Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hai zonse timayamba ndi kumutamanda Allah subhanahu wa ta'ala, kumuthokoza Mulungu subhanahu wa ta'ala muzifukwa zambirimbiri, mitendere yochuruka imene Allah subhanahu wa ta'ala autipasa ife ngati zolengedwa zake, koposaposa mtendere wa dini umene uli mtendere waukulu kuposa mtendere wina uli wonse umene angapatsidwe munthu. Ndipo mwapadera tipemphe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti mtendere umene Mulungu subhanahu wa ta'ala utsimikizire pa ife amene tili nyumba ino, asilamu atsimikizire mtendere umene pa ife ndi kuwulimbikitsa kufikira nthawi imene tizasiyane ndi dunia. Allahumma amin. Madariso ndi mtendere za Allah zipite kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam amene anabwera pa dziko lapansi analibenso cholinga chilichonse posakhala kunkweza Allah subhanahu wa ta'ala ndi kufalitsa uthenga wa Allah kwa anthu onse pa dziko lapansi. Ndipo zimenezi mtumiki amachita usiku ndi usana, analibe maprogramu ena aliwonse mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupatula kuyitanira kunjira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Komanso madaliso ndi mtendere za Allah zipite kwa akubanja la mtumiki sallallahu alaihi wasallam, ophunzira ake, chimodzimodzi wina aliyense amene akhazikike mu dini ya Allah kufikira tsiku lomaliza. Makolo olemekezeka, programu yathu iyi tinamvesedwa kuti mutu wake ndi chani? Za tauhid, zokhuza na aqida. Eti okhuza na chani? Aqida. Tiyambe chonchi. Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an mu Surat al-Baqara malo ena ake akuyankha fuso limene adafusa maswahaba kumfusa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka anil ahilla. Maswahaba adamufusa mtumiki sallallahu alaihi wasallam zokhuza na mmene mwezi umachitira kusiyana ndi dzuwa pena woneke ong'ono kumakula. Akuyankha fuso limeneli Allah subhanahu wa ta'ala kusogoloko adayankhula mawu amene Mulungu adati wa atul buyuta min abwabiha. Ndipo mawu amenewa akukwanira kukhala mfundo yayikulu imene ingagwiritsidwe ntchito mu zinthu zosiyanasiyana zokhuza moyo wathu. Wa atul buyuta min abwabiha chichewa ndiye kuti lowani nyumba, zizereni nyumba zanu kuzera mmakomo. Ndiye kuti lowani nyumba zanu, lowani nyumba kuzera pachani? Pakhomo. Kuyankhula kumene kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumva mwachangu ndiye kuti akutelesa kulowa nyumba ngati inoyo kuzera padenga. Eti kapena kulowa nyumba ngati inoyo kuzera pachani? Pa window. Wa atul buyuta min abwabiha, ziloweni nyumba zanu, zizereni nyumba kuzera mmakomo ake. Mawu ndi qaida, ndi mfundo yayikulu imene tingayigwiritse ntchito pachina chilichonse chokhuza moyo wathu. Ngati lero tikukumana ndi mavuto anthu pa dziko lapansi, vuto gawo lina lalikulu ndilonena kuti tikumalowa nyumba kusiya pakhomo nkuzera pachani? Padenga. Kapena kuzera pachani? Ukalowa nyumba kuzera padenga kapena pa window, umakafika nyumba utavulala kapena wasafika kumene. Eti tikuti
mavuto ambiri okhuza moyo watu angakhale wa dziko lapasi pa dunia pano, zokhuza mabizinesi, maphunziro china chilichonsecho. Ngati tili mavuto okhuza m'mabanja awa, ngati tili ndi mavuto pa dziko lapasi okhuza moyo watu wa tsiku ndi tsiku, nkhani yake yokuti sitimalowa nyumba kuzera majani pakhomo. Mawu akutanthauza kuti mukamapanga china chilichonse tsatirani njira yake yopangira chani. Chifukwa chilichonse chili ndi njira yake. Choncho mukafuna kupanga chilichonse zerani mu njira yake, muduse mu njira yake popanga chani. Kusonyeza kuti mukapanga china chilichonse wopanda kuzera mu njira yake, khomo lake, zotsatira zake, faida, phindu limene umafuna kuti upeze pa chinthu silimatani, silimapezeka. Lerolo metangogundira ngati kuli chinthu chimene chikusowesa mtendere anthu ambiri, ndipo azibambo ambiri kuzipha nkhani yake ya mabanja. Chifukwa lero mabanja amene akuyenda ngati mabanja ndi wochepa kwambiri. Zina zizingoyenda kuti tikhale nawo podikira tsiku lomaliralo, koma pabanja zidatani, zidachoka. Amayi kumakhumba kuti abambo akanamwalira, abambo kumakhumba kuti amayi akanamwalira. Ndimene tikukhalira lero tikukhala ngati kuti fere limu ndi linamu, koma onse ali pa bedi imodzi. Vuto lina lake limene likupangisa zonsezi, mabanja awo sitinalo kuzera pachani, khomo lake tinazera kuzera padenga kapena pachani. Allah kuti chilichonse mukafuna kupanga, wa atul buyuta min abwabiha, lowani nyumba zanu, zizere ni nyumba zanu kuzera pachani, pakhomo. Ambiri mabizinesi akwavuta nkhani yake sana duse njira yote akapangira chani, sana zera pakhomo lake, zotsatira zake malamote achite bwino sana tani. Itenge ni imene ukhala qaida pa moyo wanu, imene Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza kuti mukafuna kupanga chilichonse zerani njira yake. Mukapanda kutero Mungu opanga ngati mmene amapangira waperete, osasuntha olo inchi koma thukuta chani kamu. Sana pange chilichonse komano kutopa thukuta kumatuluka pathupipa, koma palibe chimene watani. Ndi mmene zikukhale mu zinthu zambirimbiri. Choncho vuto lalikulu mu zinthu zosiyanasiyana ndilona kuti tikumazipanga zinthuzo mopanda kuzera muchani, munjira zake, mopanda kuzera pachani, pa khomo lake. Tanena kuti zimenezo ku chinthu china chilichonsecho, ife ngati Asilamu pa moyo wathu chachikulu kwambiri ife ndi chani? Ndi dini. Chopambana kwambiri kwa Asilamu ndi chani? Dini kwa Asilamu ikuposa china chilichonse. Dini ikuposa ntchito, ikuposa business, ikuposa chilichonsecho. Dini yo ndiye iweyo, popanda dini yo suli chilichonse. Tilimozi? Komano tikaona lero dini mmene Asilamu tikupangira dini yathu, tipeza kuti dini yathu yosakwanira. Lero Isilamu ndi amene sali Isilamu simungasiyanisa chilichonse. Ngati ali zimayi mwina Mungu osiyanisa mpango amene wavala kumutu, koma zoyankhula pakamwa ndi amene sali Isilamu ndendende mwina so kumposa amene ndi sali Isilamu. Eti tikanena za ufiti mboweza kuti kwa Asilamu kuti afite ambirimbiri mwina kuwaposa so amene sali tani. Tikanena za mahule ku Chisamu ndi mahule ambirimbiri achiziba mundazimayi kuposa so mwina tani kumapikisana. Tikabwera ku miseche mpeza kuti kwa Asilamu community ya Asilamu ya miseche so mwina kuposa ndani. Koma izonsezi tikumapanga kubwera kukuba community ya Asilamu lero ndiyo kuba kwambiri mpaka lero anthu akumaba muzikiti. Imamu ino nda imamu apa nkumatola mmene mozopereka anthu zothandizira zikiti akuta apa mbusi jikulaga pajitawirire. Waudi wa sandwich mbusi. Eti kusonyeza kuti kuba kwafika chilichonse chimene chinali chonyasa chimene sama yote Asilamu apangelera kuchitani akuchipanga. Simungasiyanisa pakati pa amene ali Isilamu ndi Isilamu, kupatula mwina ngati ali zibango atavala chikofia mwina chikofia, kapena mwaona lachisana wapita ku zikiti, kapena kakwana dhuhuri apita kumeneko, kapena zimayi wavala hijabu. Koma china chilichonse chopanga ngati munthu ndi kafiri palibe kutani, palibe kusiyana.
koma munthu yo auti ndi ndani? Nkhani yake ndi chani? Nkhani yake so tikaifuza bwinobwino ikubwerera pa mfundo imene achula kuchokera mu aya ya Mulungu subhanahu wa ta'ala, wa atul buyuta min abwabiha. Chisilamuchi tachilowa kapena kuti tikuyenda nacho mopanda kuzera mujani munjira yake. Chisilamucho tikuchifikira kuzera padenga, tachifikira kuzera pazenera, siti nazere pakhomo. Zosatira zake usilamu mangokhala wadzina koma pamakhala palibe usilamu weni. Kunena zoona mmene tikukhalira asilamu tsiku la lero ku Malawi kuno dziko lapasi ndi mmene amakhalira maswahaba antumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngapeze kusiyana kwa kukulu. Ndipo ngati mmodzi wayo atabwera nkutipeza ifeyo angatikayikira kuti ndife asilamu, akationa zochitika zathu angakayikira kuti ndife ndani? Asilamu. Nkhani yake ndiona kuti usilamu watu ambiri tsiku la lero ndi wozera pachani? Padenga kapena pa window, siti kuzera pa khomo. Zosatira zake usilamu wake ndi mmene ulirimu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usilamu umene tikuyenderawu ndi usilamu olilisa, chifukwa chokuti ndi usilamu umene iwe uzimenya pantima kuti ndili ngula anthu okalowa ku janna, koma kwa Mulungu usali palisi la anthu amene akuntchula ndani? Mulungu subhanahu wa ta'ala. Choncho uthenga wa ine ndikufuna kukulimbikisani makolo olemekezeka, kudzilimbikitsanso ine kumbali ya kufunikira kopanga practice chisilamu pozera pachani? Pakhomo. Kapena kuyankhula kwina kuti ifeyo tazondoka miyendo ili mwamba mitu ili chani? Nitiganiza kuti mitu ili mwamba miyendo ili pasi. Ndiye tikumayenda choncho pogaza kuti tili mu usilamu koma sali choncho. Ndiye uthenga wanga kuzilira ine mwini komanso inu olemekezeka asilamu kuti tsopano tiyeni tiulowo usilamu, tiyende ndi usilamu pozera pakhomo. Tisayende ndi usilamu umene tikuyenda nawo umene taulowa kuzera pachani? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Potsimikizira fundo imeneyi ndifotokozere kunena kuti chisilamu ndi chinthu chachikulu, chifukwa ndi chipembedzo. Eti chinthu chachikulu pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala chilichonse adachikira njira, komanso adachikira modusa, anachikiranso mipata yake, anachikiranso khomo. China chilichonse dzuwa limatuluka kuchokera kumawa kupita kuti nyenyezi zimaoneka usiku, dzuwa chani? Masana. Izi Mulungu adapanga, ndipo zimenezi pa chilichonse chokhuza moyo wathu, zimene zili mwa ife mpaka zimene zili kuja kwa ife kwa thupi lathu, chilichonse Mulungu adachikira mu mpango wake, adachikira njira zake komanso makomo ake. Palibe amene angamve mmimba moti mukumuitanira ku toilet angathamangire kudzala kugagwira mphuno kukhala kuti afuna cha? Alipo amene angapange zimenezo? Mulungu adayika system pa chilichonse chokhuza moyo wathu zankati mwa ife mpaka kunja kwa ife. Pokhala kuti chisilamu ndi chachikulu, Mulungu sanga chisiye osachikira chani? System, njira yake, malo ake olowera. Pamene Mulungu akuti wa atul buyuta min abwabiha, number 1 chimene munthu akuyena kuti achizere kuzera, achilowa kuzera pa khomo lake ndiye chisilamu cho. Koma tilimozi pamene Allah akutilangiza kuti chilichonse mukamapanga zerani pa khomo lake, muchipange kuzera mu njira yake. Pamene Allah akunena za china chilichonse, mawu amene pamene akulopera paliponse, number 1 pakulowa chaniso? Pakulowa chisilamu cho, pokhala kuti ndi chinthu chachikulu kwa ifeyo. Choncho makolo olemekezeka, usilamu ukaulowa kapena ukamauyendesa usilamu mopanda kuzera njira yake imene Mulungu adayika, mopanda kuzera khomo limene Allah subhanahu wa ta'ala adayika, uzingozi chula kuti ndine Islam, uzipanga zofana zimene akupanga Islam, koma kunjaku pa usilamu usanatani? Usanafike. Koma tilimozi. Kodi Mulungu subhanahu wa ta'ala dini yake inu mamva mawoteka kuti chisilamu ndi chipembedzo yatumiki wonse, si choncho? Adam alayhi salam na alayhi salam, Nuh alayhi salam salam,
Ibrahim alayhi salam na alislam atumiki wose mpaka tumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasa nali ndani asilamu. Usilamu wa Allah subhanahu wa ta'ala anawikira njira kwa masokomo kuti amina ufuna alowere apa akafika umomo ali weni amene salowera apapa ngati akafike uko akafika sali weni kapena sakafika koma ngati akafike ndi kuti akafika sali chani weni. Kodi njira imene Mulungu subhanahu wa ta'ala adayikira usilamu yokuti amene afuna kuti akhale Islamu weni azere njira yake iti imeneyo khomo lake ndi liti? Khomo lake ndi aqida. Allah subhanahu wa ta'ala mu Islamu mukaona inu muli zambiri mbiri mulizokhuza malamulo za swala, swaumu, zaka, haji ndi zina zambiri zimene kuzidziwa eti ndiye kulizoletsedwa osamwa mowa, osaba, osapanga chiwerewere, osapha. Oseo ndi malamulo ku Islamu. Ndiye kulizokhuza naso pano muamalati mene munga moyo mene ungaendesere moyo wa iwe ndi zako mbale wako munthu. Zokhuza na muamalati ngati zokhuza na manika, kugulisa, kupanga malonda chani, zonsizija zikulo muchani mu Islamu. Tilimozi? Koma zonsezi Mulungu subhanahu wa ta'ala anazikira khomo lake. Pali swala, pali zaka, pali saumu. Kuli zimene mukulesedwa kuti osapanga. Kuli zimene mukulamulidwa kuti mukamapanga ndi azibale anu, anthu azizanu muzisatira ndondomeko uwu, mukugulisa, mukutani, mukongola, izonsezi musate njira iyi. Koma zonsezi Mulungu adayika kuti njira yake yolowera mmenemu ikhale chani? Aqida. Koma tilimozi? Ikhale chani? Mulowo mu Islamu chichomwe mbene muli zambiri mbiri zoti mumpangira Allah subhanahu wa ta'ala mulowo mmenemu muyambe kulowa ndi aqida. Ndiye kuti choyambira mu zonsezi ikhale chani? Koma tilimozi? Ndikuba kuti lilota aqida mwaliva nthawi yambiri mbiri. Eti ndipo mukulidziwa chidule aqida tikabwera ku chiyankhulo ndi chili chose chimene chamangika mu mtima wa munthu ndipo zochitika zake zimagwirizana ndi zimene zamangika muchani mu mtimamo. Chili chose chimene chamangika mu mtima wa munthu ndipo zochitika zake zonse zimatengera ndi chimene chamangika muchani mu mtimamo. Imene ndi aqida. Tikayelongosola aqida ngati chiyankhulo cha Arabu. Choncho aqida ndi chili chose chimene chamangika muchani mu mtima. Ndipo munthu amapanga zonse zimene amachita molingana ndi zimene zamangika muchani. Mukamuona munthu nthawi zonse ndi wa miseche muzokuti aqida ya iye zimene zamangika mu mtima mwaye ndiye kuyankhula za chani? Za anthu. Mukamuona munthu nthawi ndi nthawi akuba muzokuti zimene zamangika mu mtima mwaye zokuti ausati agwire ntchito koma zikatani? Koma tilimozi? Mukamuona munthu nthawi zonse akukhalira ufiti kapena kupha muzokuti zimene zamangika mu mtima ndi zosalemekeza moyo wa munthu wina koma kuwika papachani? Pa mavuto. Mukamuona zibambo kapena zimayi maulaliki mmene akubwerera kumva maulaliki osiyana-siyana olesa chiwerewere koma yeyo kaka pa chiwerewere muzokuti zimene zamangika ku mtimako ndi za uchinyamazo zokuti azivula ngati mene akuvulira chani? Bulu kapena galo. Tilimozi? Choncho akati aqida ndi chimene chamangika mu mtima wa munthu ndipo zochitika zake zonse zimatengera ndi chimene chamangika muchani? Pokhala kuti munthu samapanga kupanga chili chose mosembatira zimene zili muchani? Zili mu mtima sizimatheka. Munthu samapanga molingana zimene zamangika muchani? Mu mtima kupatwa anthu amene ali oyipa kwambiri. Choncho imene ndi aqida tikafuna kuyiyankhula ngati pachani? Pachiyankhulo. Tikabwera sopano ku dini pa Chisilamu aqida ndi chiyani? Aqida ndi chimene chamangika mu mtima mwanu chokhuza na malenga wanu Mulungu subhanahu wa ta'ala. Chimene chamangika mu mtima mwa munthu chokhuza amene akumpembedza imene ndi chani? Mukamuona munthu ali minibus upanga zodabwisa munthu uja nkumona akuyankhula pakamwa pake Yesu Jesus muzokuti chimene chamangika mu mtima mwa iye cha opembedzedwa ndiye ndani? Ndiye Yesu huyo. Koma tilimozi? Mukamuona munthu zikuchitika zodabwisa ali minibus kapena wapunthwa malo enake mayone ndiye kuti
chimene chamangika kutima kuti wankulu kwa yeye ndiye ndani ama yawo ndamena kwa chula zikatani zikavuta tilimozi. Mukamona muntu zikachitika zochitika Allahu akbar subhanallah ndiye kuti zimeza mangika kwa yeye mtima akandeza ndani kwa matilimozi. Mukamona muntu akulangizidwa zimene zitu izi mizimu ima dana nazo ima kwiya muntu jankubwera basi dasiya ndiye kuti zimeza mangika mtima mwa yezo kuti nawo opya kwambiri ndiye chani mizimu yo. Mukamona muntu akulamudo tipelekani kurubani osapeleka kurubani komano kulota maloto bambo ano aja akuti basi muzinge nkuku kapena mbuzi kapena chakuti muntu jankupanga ndiye kuti kwa ye amenali opya kwambiri ndiye chani mizimu yo abambo awo kwa matilimozi. Ndiye aqida kuchisilamu ndi chimene chamangika kuntima kwa inuyo chokuza ndani amene mukumpembedza. Ifa asilamu timampembedza ndani Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho tikamanena kuti aqida ndi chimene chamangika kuntima kwa muntu bazokuza Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndiye tikamanena kuti khomololo wala chisilamu khomo lake ndi chani kamena phazi loyamba limene muntu angayike mu chisilamu ayambe ndi chani aqida. Zikutanthauza kuti kuchisilamu ko musanayambe kuswali musanayambe kupereka zaka musanapange chilichonse musanatenge mpango nkuika kumutu ku hijabu choyambira mudziwe ni mulunguyo. Mulungu amene mukumpanga zimenezo ndi ndani ndiye kuti uyambe kwa muzakaya mulunguyo. Tikamana kuti aqida iyambirinda kuti chilichonse chomusa anachipanga kuchisilamu choyambira mumudziwe kaye Mulungu subhanahu wa ta'ala kodi Mulungu ndi ndani. Ndipo chimene acho chimene Mulungu akufuna kuti musa napange chilichonse mundiziwe ineyo. Nchifukwa yake Allah subhanahu wa ta'ala kuswata al-A'raf ni basura ena kumena akulongosola za atumiki osiyana utenga oyambirira kumene amayankhula mtumiki wina aliyese kwauza anthu ake ani'budullah. Utenga unali woti chani mpembezeni Allah mmodzi yekhayo amene alibe ophatikizana naye alibe zake. Utenga oyamba unali wa aqida kunali kwadziwisa anthu aja za Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndipo ndi utenga oyamba kwa mtumiki wina aliyese kunali kwadziwisa ndani anthuwo kwadziwisa Mulungu wao kwadziwisa Allah subhanahu wa ta'ala. Zimezo kuyambira mtumiki oyambirira mpaka omalizira Muhammad sallallahu alaihi wasallam.